Kare muri nabara. Sadi yagusura tumana. Kubara kubabwidi. Wakinwe none ndagashwe turafutaraye. Reka je. Reka ngushoneshe fresh. Wakinwe yararana numvise ngo tugiye gufata igikoma. Ukuntu bimeze. Yewe kandi none umwe nk'uzapfejo. Wakinwe mereza protein z'ukuntu byestaye. Hari iguma ry'ababyeyi ritangwa hararo. Urumva wakinwe none nizo protein magaze wakinze. Aha, reka nerema agakoto ubundi nze tubabare. Wakinwe ahubwo banguka. Banguka waruntu wazore cha munda nifite. Magira warunwe banze nkubitemo du step tugenda. Umva wakinwe ngubira kanuna nibagiye. Zana za step za sister wawe. Tubabare waruntu. Igikoma cy'ababyeyi, ni igikoma cy'ababyeyi. Aho reka. Nese mani kone nababwiye gahunda y'igikoma wayimenye ute? Nanjye n'icyakama nayo kije kirabimbwira cyanzinduye. Agakanzu si sawa ni butu agakora tugende. Ofite kibabarisho wakinwe ni butu utunyoga turi. Abimbere ko mutagira vango twitambukire. Cha nanjye sinzi impamvu batari kugira ngo mwengo. Ababyeyi mwese mwageze. Karam. Hanyuma we ninda guhamagaye. Mumbabari. Ari wamvuye imbere nkitambukira. Akuranyumvira kararisara. Wasi nagutanze hano ku murongo wa Nahageze sangahe? Simbizi ibyo n'ibindi ariko nagutanze wagashinze. Mwese muceceka hari numwe wazanye igikoma hano. Nyumvira n'uyu aravuga. Hari umukobwa yigeze wone ufite ubwana. Igikoma ni icyanyuko. Oya. Ni icyaso. Oya. Ni icyaso wawe. Ni icyaso ko kuruza se wawe. Aka ngamuzibe rero mutuzi. Mumbarize. Cyo kijwi numvise ni icyande. Ukuntu byari bigenze. Uvuga nabi wagira ngo wariyahuye ikiziriko kiranacika. I'll tell you about somebody. This is what you want to use your life for. Fasha makuru k'igikoma cyaje ari giki. Ubu tugiye kugereza abantu batwite gusa. Ese ubwo kagore kari imbere kadukingurutse. Akumira bahu. Ubundi ako gafite indigera mu kanwa ubundi katufuye. Aha mama rudobo. Yego shama makara. Ajya mama kari bayi guteye mu kwa kangaye. I'll tell you about somebody. This is what you want to use your life for.